Wiesz, Max był kiedyś naprawdę kochanym facetem, serio. Dopóki nie wpadł do kadzi z elektrycznymi węgorzami. No, chyba wystarczy. Możemy zaczynać. Wszystko dobrze? A, zwykły ból krzyża. To chyba od tego ciągłego huśtania na sieci. A, no tak, jasne, ja też to mam. Powaga. Tak. Nastawić ci trochę? Tak, Tak? byłoby ekstra. Dobra. Gotowy? Dajesz. Ha! Tak, o to chodzi. I już. Wow. Super sprawa. No nie? Od razu